Hola chicos, ahora les traemos otro video haciendo slide con detergente Ariel. Vamos a empezar ya. Primero voy a empezar echando la pega. Le echamos todo. Me da lástima botar mi pega. 4 años después nunca termino. Yo creo que ya ¿verdad? Sí. Ahí queda, pero no importa. Miren, salió bastante. A pesar de que era un bote muy pequeño. Ahora va a echar el pegamento a mi amiga. Saluda, porque estás de vuelta en el canal. Bueno, lo va a echar. Echa la mitad. Pienso yo que la mitad, ¿verdad? Ella va a echar la mitad. Bueno, sí, suficiente. Para que nos salga igual. A ti te da nervio esto, ¿verdad? ¿Sí? Ay, no. Miren, si se preguntan por qué tenemos velitas, es una decoración. Yo también tengo la mía. Es grande el bote. Tenemos eso, esa cantidad de bote, y tenemos más al otro lado. Ahora voy a empezar yo echándole poquito detergente. Yo voy a echar este poquitito en el tapón, porque acuérdense que el Ariel tiene algo que lo hace muy ligero. Y nosotros no le echamos colorante porque el detergente lo hace celeste. Huele rico. Yo lo he pasado para esta botella porque se le va a hacer. Ay, menos es lo que ella piensa. Como pueden ver, ahí ya se está haciendo. Perfecto. Miren. Pero creo que le hace falta porque tenemos que echarle bastante y es muchísima pega. Pero primero tenemos que menearlo muy bien. Yo aquí le voy a echar otro poquito. Otro toque. Yo se lo riego para que agarre en todo. O sea, no sé si me entienden. Bueno, pues como ven, ya mi amiga va a empezar a echarle. Yo aquí tengo el mío. Ella le va a echar así, dice, una cucharita. No le echen demasiado porque si se pasan, puede ser que les quede muy duro. Así que es mejor ir de poquito en poquito. O sea, ¿ven? Y se hace pero ligerísimo. Ay, wow. O sea, cuando tú haces un slide, no sé si solo yo soy de esa manera que me dan tantas ganas de tocarlo a la vez que ya lo hice. ¡Le echaste demasiado! Oh. Se pega. Sí, así es de principio, siempre se les va a menear, pero siempre, perdón, se les va a pegar. Pero igual tienen que amasar muy bien con las manos. No, pero mira, no, pero como le hace falta. No, ya no. Tócalo, Mira. tócalo. Sí. Oh, bueno, aquí le hace falta. Demasiado muy dura la pega. La mía es aguadita. Déjalo la pega. Bueno, vamos a pasar a la mía. Miren, después de tanto mezclar, mi amiga ya lo está tomando. O sea, está tomando una consistencia muy bonita. Pero no tan bonita. ¿Necesita más detergente el de ella? Señor, presta. Déjalo caer todo. Sí, ha necesitado bastante. Si ustedes están utilizando ese detergente, tienen que utilizar una cantidad, algo así, porque cuesta que se haga, pero no cuesta mucho. Este es el mío.
Yo ya lo agarré todo con la mano porque, o sea, no me aguanto. ¿Cómo ven el detergente queda abajo? El mío me quedaba el detergente abajo, no sé por qué. Mira, se me está haciendo agua. Así se me hizo de primero. Ay, déjalo. Así se hace. Bueno, al menos eso pienso, al menos que no me vaya a quedar ya. A ti sí. A mí no. Échale más detergente. ¿O crees que solo se tenga que...? Sí, desde que te queda, te va a quedar. Tanto más área, más área, más área. Esto se siente buenísimo. ¿Y qué tal si nos vamos para el lavadero? Porque aquí vamos a hacer un desastre. Desastre total vamos a hacer aquí. Miren de tanto masa. Ay, mira yo. Dios mío, se te hizo agua y por qué. No sé. Así se me hizo de primero. Échate detergente en la mano y te lo vas despegando. Así me quedó a mí con esa pega que tú me trajiste. Bueno, con eso poquito más. Entre más menees y menees se te va a ir quitando. Ay, después voy jugando con nada. Bueno, pues chicos, como ven, a mí ya me quedó. Estoy contentísima porque primera vez que hacemos con Ariel y sirve muy bien. Y mi amiga está luchando. Pero miren, Hice un reguero. hicimos un reguero, pero vale la pena. Así que les digo que lo hagan, lo prueben porque está muy genial. Miren, a ella se le despega de las manos, ya solo una amasadita más y van a ver cómo el resultado. Miren Estoy cómo- muy ansiosa. Miren cómo estira. El mío estira igual, pero no lo puedo hacer ahorita porque estoy grabando. Acuérdense que ella está Pero luchando. mira, Me encanta este slide porque miren. ¡Ah! Me cayó mi dedo. Lo bueno es que en este slide no se pega. agarra el depósito. Se va a caer y es de vidrio. Miren. No agarra todo, mira. Oigan, no hace sonidos porque no es crunchy, pero igual está delicioso. Mientras mi amiga lo amasa muy bien porque miren, estira demasiado, igual que el mío estira exagerado. Ahorita les muestro. Vieron, ¿verdad? Estira exagerado, está muy padre. Y eso que es primera vez que probamos Ariel. Para mí me ha encantado. Es mi activador favorito. Aquí está luchando, dice ella, porque ya se le está despegando. Oigan los sonidos. Oigan los sonidos, está muy padre. Y ya no se le pega. Igual que el mío. Están bien padres. Por ser primera vez que hemos ocupado, a este activador le doy... ¿Cuánto le das tú? Un 10 de 10. Yo le doy un 10 de 10 también porque está muy padre y nos ha quedado espectacular. Bueno, pues chicos, aquí como ven ya tengo mis dos slides. Uy, el slide de mi amiga y el mío. Como ven, el slide de mi amiga es más grande. Oigan. Y este es el mío. Igual, estiran. Exagerado. Y el de mi amiga también. Así que bueno chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. Suscríbanse a mi canal, activen la campanita para más notificaciones. Chao.